신! 화면 라이오! 어떻게! Halo, what's up guys, welcome with me, Epic Gamers. So, di video kali ini, biasanya gue bakalan share mood-mood GTA Legends kepada kalian semua. Dan untuk mood gue bakalan share sekarang, gue bakalan share mood skin Come to the Wheel. So, menurut gue mood ini sangat bagus nantinya di GTA kalian. So, jika kalian ingin mood ini, silahkan cek link download yang ada di video ini guys. So, sebelum terlanjut ke video tutorialnya, kalian bisa melihat di video berikut ini. Guys, untuk cara pemasangan muskin Come to the Wheel di GTA Starlight Port Under guys, tentunya pertama-tama kalian harus dulu mendownload modnya ini. Setelah kalian mendownload modnya ini, tinggal kita akan ekstrak saja guys modnya ini. Dan untuk passwordnya sendiri yaitu fsgamer dan huruf besar semua guys. Dan jika sudah, kita klik OK. Dan selanjutnya kita akan pergi ke folder yang telah kita ekstrak tadi. Dan sini terdapat dua file, yaitu file DFF kita akan input gunakan aplikasi GTA IMG Tool, dan untuk file kedua yaitu TagD akan kita input gunakan aplikasi TagD Tool. Oke guys, kita masuk ke aplikasinya. Di sini kita akan klik ikon yang berwarna hijau. Selanjutnya kita cari folder Android Data Console Game GTA Sa Files XDB TagD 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 Select. Dan di sini kita akan klik ikon plus, dan selanjutnya kita akan klik from take the access. Dan selanjutnya kita akan cari file yang telah kita install tadi yang terdapat di folder download di folder meskin come the build, dan kita select. Dan selanjutnya kita akan setting guys, perhatikan settingannya guys biar tidak ada kesalahan, dan kita klik OK. Dan kita tunggu guys sampai prosesnya selesai. Oke, jika sudah kita akan ke aplikasi berikut. Oke guys, kita sudah masuk ke aplikasinya. Di sini kita akan klik Open IMG. Terus kita pergi ke folder Android Data Console Game GTA Sa Files XDB GTA 3 IMG Select. Dan di sini kita akan ketikkan Android. Tekan dan refresh. Dan selanjutnya kita cari file yang telah kita ekstrak tadi yang terdapat di folder download. Dan selanjutnya terdapat di folder Modskin Come to the Build. Dan di sini kita akan select yang file DFF saja guys dan select. Jika sudah, kita akan klik titik tiga di atas. Dan selanjutnya kita akan klik rebuild. Dan selanjutnya kita akan tunggu saja guys sampai prosesnya selesai. Oke guys, jika prosesnya sudah selesai, tinggal kita buka GTA San Andreas-nya.